Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Goar Minggu ta sadarion ima Minggu pasapul siahon dung Trinitatis namarapatan hasitul sadaun ide bata do topik ladona jinu alai oti dona terpilit. Mare dembahita san buka dia nomor 5 ayat sada rode ayat 3. Mar hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi parbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Hurajumi akasi taonon na dihasyanganon hirana suada do martibakon na sangapon si papataron na tuita sogot. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Salehon madihami ha porsiaon na mangulung. Asa tok kami porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topa marohan na yas di bagasak kami. Jalapay baru rohanami jala pasitong. Saya pahot maha porsyaon nami. Asahot jala sonang rohanami. Marningo naung sesa dosa nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari deh dasan buka deh nomor 200 lalu ayat 2 dot ayat 3. Anak
mati ni debata di minggu tasadarion imasian Matius 20 lalu mamuk kasihan ayat 10 sia rodi ayat 20 songonon mah didok laho mahamu podai hamu masa luhut bangso idi hamu mana sida tu bagasan goarni ama anak doho todi porbadia laos ajari hamu mana sida mangaradoti nasahatan nang hupatikot tuhamu ai ida ma sana dong anakku dohamu ganu pari rasi rasaro ajal ni hasyanganon atong rak mangidugugo mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulaon nau bartu patimi amen. Mare dehita san buku de nomor 410 ayat sada dohot ayat tolu. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatean ni pardosa mula manian perjahati tumadikod dalana asa mangulu ibana. Ido di pangidoroham. Alani i ubah nu pangidohami sesudati matoru-torum asa unang mangonai betuhami. Saya sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asi ni roham. Saya pargugui mahami asa margugo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hata baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Isebe mangulauhon akan napinili ni debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagawan, Kristus Yesus do nang mate, alai dada holani, nang mula mangulu do, jala disamu ni debata do ibana mau diok kita. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Mari dehita san buku de nomor 450 ayat cada dohot ayat tolu. Jesus,
Epistel imingguta sadarion imanani ayat sian 2 Musa 32 memuka sian ayat sada rodi ayat 14 tajahama marsikat sorin alai dung dida bangsoi lelengna asa tuat si Musa si adoloki marluhut mabangsoi manopot si Aron nina mamadok ibana hehe maho bahen marihami debata akan manguluhok kami aidang huboto namarhua hami manang si Musaon bawa namanogihok kami ruar sian tano Misir. Jadi sadokma bangsoi masih tanggal ating-ating nasere akan na dipinggol na sidabi jala di pabuan doi itu si Aron. Jadi dung di ida si Harun lubui laos di pajok masada langkatan di adopanna jala martikting masih Harun madok marsogo ma ari raya ni Jehovah. Dungi Roma hatan ni Jehovah tu si Musa laho maho tuat ay nunga marro hamago bangsomi na tinogi homu ruar sian tano Misir. Dungi romuse mahatan ni Jehovah tu si Musa nunga manada rohaku di bangsoon jala ida ma tunatakang dorohan di bangsoon. Alai marhura jama anggo si Musa di adopan ni Jehovah debatana ninnama. Boa sama tu marsi gor-gor ni masmu. Ali Jehovah mida bangsom nang tinaguhom ruar sian tano Misir. Marhite sian hagogon godang dohot marhite sian tangan na marhuaso. Saya marningot maroham di si Abraham, di si Ishak do di si Jacob akan naposomi. Nunga pola manuari ho tu tolirim marbagahon tu nasida. Ahu patorop pun sogo pinoparmu songon bitang akan na di langit. Jala sadok tanoon nanghu parbaga-bagai ikolehonokku doi tu pinoparmu bahen pertalianna rodi saliling nililingna. Ima sahana martua doakan atu mangihon hata ni debata jalan no peopsa amen. Mare dehita sen buku de nomor 710 ayat sada rodi ayat 2.
tidak maha porsiaw tay songon na hinatidak ko nito ngata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama perguguna suatu dosan nato mapalangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasasadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabean sento di porbadia adorak suabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na matitarpajalo ibana di hau pinarsilang na tua tubong nito rulong di tanom na mula mangulo dari patuluhon na maray tu surugo lahudu tu siyamu ni debata Jahoba amanay pergogo na suhatu dosani disimay ibana pangula suatu tanoon manghumi hala na mangulo do na mate au persia di porbadia jaladong sadauria nabadia uria topan ni hala Kristen akan nabadia do dia sesani dosa doho dihatai namadok mula mangulo sogok daging ni hala na mate doho dihangaluan na suara sudah amin. Kor puji-pujian san punguan ina Maranatha diuduti punguan ama partukoan.
Titing na masa di Huriata di Mingguon, tanggal 15 Oktober 2020. Titing Parjolo, dakdanak na sorang. Di basa-basa hotuata do sada dakdanak di keluarga Richard Sitijak SPD, Borumanik SPD, seorang sada dakdanak bawa na di hari Kamis 12 Oktober 2020, inganan nasida di Jalabuni, Wik Tolu. Dakdanak nasorang paduahon, ima sian keluarga Norman PA Siaturi Boru Silaban. Seorang sada dakdanak boru na di hari Selasa 10 Oktober 2020, inganan nasida di Perum Legenda Wisata Wik Walu. Titing paduahon, nanaing marbagas. Titing paduahon, naing majalo pasu-pasu pabagas sema, brip tu kolin ape damero sianipar, anak niamang nasib damero sianipar, tubuni inang epa ida pola boru manurung, ruas ni GPIB Gideon Kelapa II Depok, sian huta asrama subdit satwa Cimanggis Depok. Dohot Orwana Aibtu Pirawati Boru Butar-Butar S-Farm Boru Niamang Eli Butar-Butar Tubuni Inang Rusmani Boru Simamora Ruas Niha KPP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Perum Cibubur Indah 2 Jalan Rawabola Komplek Gereja Manang Wiksada. Pamasumasuan di Patupa hari Sabtu 21 Oktober 2020 tolu di GPIB Gideon Kelapa II Depok masuk pukul 8.30 WIB. Titing paduahon naing majalo pasu-pasu pabagas sema Evan Fernando Purba anak niamang Tohom Berdikari Purba tubuni inang Firma Boru Manalu ruas Nihakai Dame Resort Bandung, sian huta Jalan Cidurian Selatan nomor 100. Dohot Orwana Sonia Agata Boru Lubis, Boru ni Amang Tua Lubis, tubuni inang Saida Boru Simajutak, ruas Nihakave Cibubur Resort Cibubur, sian huta Jalan Bunut, Pondok Ranggon Manangwik 2. Pamasumasuo di Patupa hari Sabtu tanggal 21 Oktober 2020 tolu di Hakai Dame Resort Bandung. Titing paduahon naing majalo pasu-pasu pebagas sema Sumando Marhuraja Pangaribuan ruas ni HKWP Cibubur Resort Cibubur anak niamang Balonggu Pangaribuan Nahinan tubuni inang Erita Boru Sibarani sian huta Perum Taman Kenari Cibinong Manang Wiksia. Dohot Orwana Indra Bahagia Boru Sihite ruas ni HKP Cibubur Resort Cibubur Boru Niamang Abden Sihite Nahinan tubuni inang Dewi Boru Tapubolon Nahinan Boru ni Rositan Boru Pajaitan sian huta Jalan Kelapa II Wetan Wiksia. Pamasumasuo di Patupa hari Sabtu tanggal 21 Oktober 2020 tolu di HKP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Titing napatuluhon pensiun situa. Sadarion Minggu 15 Oktober 2020 tolu di Parmingguon jam 10 WIB Patupuan ni Huriata do Paborhato situa memasuki masa pensiun ima situa sidak maruli tua pakpahan Wik 2 ala naonggok umur nasida 65 tahun. Dung sidung Parmingguon Patupuan ni Huria do acara ramah tama
di GSM Gloria lantai sada. Ni dohotan ni perhalado dohot keluarga, utusan ruas Ganup Uik, utusan kor kategorial, situan pensiun, utusan Dewan Koinonia dohot seksi, utusan Dewan Marturia dohot seksi, utusan Diakonia dohot seksi, utusan Panitia Pembangunan, utusan Panitia Tahun Profesionalisme, laos ditulu parmingguoni di patupado papungutupak di bagasan amplop tu situan pensiun, tapasah masian lasni rohat tabi. Titing napa upaton Dewan Koinonia, pelajar sidi dohot Ipsus. Hari Minggu sapulsia dohot hari Minggu tanggal 15 dohot tanggal 22 Oktober 2020 pelajar sidi dan Ipsus diliburkan, masuk kembali seperti biasa pada hari Minggu 20 Oktober 2020. Pra remaja dohot sekolah minggu, hari Minggu 22 Oktober 2020 adalah pesta puncak tahun profesionalisme, pesta kotilon dohot HUT HKBP Resort Cibubur, napa 44 tahun. Gereja mengadakan ibadah minggu hanya satu kali, masuk pukul 8 WIB, khusus untuk anak-anak, praremaja, dan sekolah minggu, ibadah di GSM Gloria lantai 1 yang didampingi oleh guru sekolah minggu. Lomba distrik, hari Sabtu Minggu 21 22 Oktober 2020 dohot tanggal 20 lalu 20 Oktober 2020 lomba futsal distrik Walu DKI Jakarta. Maringanan di JY Futsal and Biliar Badminton Jalan Raden Inten 2 Kalimalang. Borhat do remaja naposo HKP madohoti ulauni nani donganan ni situa LP Tambunan dohot situa DC Manurung. Titing palimahon Dewan Diakonia, seksi sosial. Tabuam ma ditangyang ta akaruas ni huria na di bagasa persahiton, songon naong tersurat di tik-tikta. Titing paunopon, rapot padita hatopan. Mamuka hari Senin, sahatu hari Sabtu, tanggal 10 sahatu tanggal 21 Oktober 2020, di patupa HKP do rapot padita hatopan maringanan di Jetun Silangit borha do sude paditata madohoti ulauni tatangnya koma asa denggan mardala sude ulaun parrapotoni. Titing papituhon pesta puncak tahun profesionalisme pesta gotilon dohot HUT HKBP Resort Cibubur na pa 44 tahun. Hari Minggu 22 Oktober 2020 ima pesta puncak tahun profesionalisme pesta gotilon dohot HUT HKBP Resort Cibubur na pa 44 tahun. Di patupahuria do parmingguan pukul 8 WIB holas sehali parmingguan di pasada. Laos papungupelea dohita di bagasan amplop bahet tupak tu pesta gotilon dohut HUT HKBP Cibubur. Tapasa masian las ni roha songo parabue ni hapor seyaota. Sadarion las madok hata do panitia ditulu parmingguan. Dung sidung majahatiting mangaleho panorangion taringot tupus pesta puncak. Parkir kendaraan dohot haruar masuk kendaraan lalu lintas. Titing napawaluhon panitia tahun profesionalisme pesta gotilon HUT HKBP hari Rabu 10 Oktober 2020 patupon ni panitia do rapot dimulai pukul 10 WIB maringana di GSM lantai sada marhite titingon pinangido tu sude panitia asareta maddohoti rapoti titing nabarpudi buah-buah Khobar tu program kerja ni huriata tahun 2020
marhite titingo pinangido tu sude ruas ni huria naso pasahat to pelia tau dope asa di pasahat bema pelia tau na tu huria manang tu situa wiknabe songonima titing na masa di huriata di mingguta sadarion aka titing na manghiuti bui mata jaha na adong di warta jemat tikyo pinasa ma partikian tu panitia Gotilon. Shalom. Shalom. Horas madihita amanginang. Maulaya mahu pasa tami tu padita HKBP Cibubur amang padita Kris Pandoli harahap na hadir di soon saudarion dohot tu saluhut para haladu HKBP Cibubur amangaleon partikia dihami panitia pesta huria mangaleon panorangion terkait kepanitiaan dohot pesta huria. Parjolo mauliate tadok tutu hatta amanginang alabui mardalan kegiatan-kegiatan dalam rangka pesta huria sahat tutikion jala dohonon nami do mauliate tu hita saluhutna ruas HKBP Cibubur diaka sude dukungan dohot partisipasi aktif siak kita sian sekolah minggu remaja nakwa subulung dohot hita amanginang anggiap ma sudi kegiatan ini bermanfaat tu hita saluhutna dohot mabain hamuliaon di tuhatta adong do berbagai kegiatan nak taulahon amanginang jala beberapa kegiatan ini akan berkelanjutan di tiki-tiki namangihut secara khusus boydo tabereng di warta gereja poin 10 itu adong disi informasi terkait perkembangan dana nang boi tapapungu sahatu tikion. Namangihut amanginang bison hami selaku panitia pesta naing manggokon hita saluhutna ruas HKBP Cibubur tu acara pesta puncak tahun profesionalisme pesta Gotilon dohot hari ulang tahun HKBP Cibubur ke-44 songon naung pinabotohon ni amang situ anak kiningan ima di tanggal 22 Oktober hola sahali par mingguat dohita manginang masuk pukul 8 manogot jadi acara tahunan non tabahen di gedung gereja di gedung sekolah minggu lantai 1 lantai 2 dohot tapatu padoan non tenda di luar gereja ima di alaman ni gereja tahun alania manginang kupangi doh kami doh gomos asa Roma hita sude madohoti pesta puncaki riama hitaro jala taurupi tatupahima pesta tai asa tercapai tujuan-tujuan ni pestaon gabe hamuliaon di tuhatta markorhon marhite diaka pelayanan ni huriata namangihut mangido dohamil hot gomos tuhita saluhutna nungga dibahen panitia aka pengaturan baik pengaturan ni acara di dalam acara kebaktian dohot acara pesta dohot pengaturan lalu lintas di sekitar lingkungan ni gereja tahun. Alani mangido hami tuhita saluhutna asa dinggamma taihuton tadukung sudiaka pengaturan naung dibain panitia asa boy denggan mardalan pesta tai marlas ni roha hita marmulia tuhata jala dang terganggu akadongata nahumaliang ni gereja tahun.
Jala manginang mangido jolo mangido dotong hami tu hita saluhutna asa rapita manangyakon mangurubi dohot manupahi pesta tahun. Asa bui denggan mardalan pesta tahun perludo dukungan sian hita saluhutna ruas HKBP Cibubur nadong di huriat tahun. Terakhir amanginang secara khusus ala tapake do halaman di gereja tahun gabe tenda asa adong tempat di ruas ni huriata dang bui tapake halaman ni huriat tahun gabe tempat parkir jadi terbatas do parkiran di tanggal 22 lani mangido hami tu hita saluhutna do gomos moloboi diantar mahita sahat tu gereja tahun asa bui leluasa hita mangulahon pesta tai molo pengaturan perparkiran nang di Paboa tu hami sian seksi kemasyarakatan ini maka sepeda motor bui ma parkir di alaman di gereja dohot di basement parkir nadong di jolo ni gereja on kendaraan roda 4 bui diparkir di jolo di seberang di gereja tahun dohot di jonok tu masjid dohot di sekolah otomindo. Jadi ala keterbatasan di tempat amang hinang pinang hidung matu hita asa tatur B asa bui hita diantar manang mar grab manang mar gokar asa sahat tu hita tu gereja tahun. Songonima jolo na bui hupasa tami tu hita saluhutna manginang rapita martangiang asa di pargogo itu hatta hita boi mardalan pesta tai di wagasan las niroha di hita saluhutna ruas HKBP Cibubur jala hamuliaon di goar ni tu hatta songonima jolo na boi hupasahat panorangian tu hita saluhutna manginang horasma di hita saluhutna tu hatta ma nama masu-masu hita. Kor puji-pujian sian luik pitu.
Universitas Kabupaten nomor 232 membuka siang anak sadar pengumpulan sadari.
Damene debata na sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ati-ati do pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Hamuna manami na nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Hatan di debata dihita di bagasan Minggu Pasapulusia Hondung Trinitas. Denek do sian Evangelium ni si Matius. Bidu 22 ayat sada sahat rodi ayat 14. Matius 22 ayat sada sahat rodi ayat 14 hujahau matuhita songonon ma tarsurak disi. Dungi diulahi Yesus ma marupa matunasida songonon. Tarpatudus do hara jaon banua gijangi tu sadaraja nama mestaun anak na nama nguli. Jadi disuruh ma akana posona majou akana ginokon nahian tu pestanai hape dang ulu nasidaro. Dungi diulahi ma disuruh ma na posona asing nin nama pabuahamu ma tuaka naung ginokon nungahu parade panganon pestai nungahu potong aka horbo duh lubu nungarade saluhuna ipe romahamu tu pestai alai nalaubedo nasida dituis ni rohanasida nasada tu haumana nasada tu partiga-tigaonna alai ditakup nadeba akan aposona dipasipal-sipal jala dipusak jadi tarimas ma rajai disuruh ma soldaduna mangalek sehon akapamunui jala manurbu hutanasida dungi ini nama mandok akan aposona nungaradinian nahaseya tu pestai alai dang tahu akan apiniui ope lau mahamu tu akadalan belubung arah kamu ma tu harowan on nasa na dapat tamu jadi sauk malau akan aposui tu akadalan ditugi hom masalu na jupang nasida akan jahat doh na dinggan gabi gok tamue ma parpestaani alai lau bongot rajai mamereng akatamuena dapat mata nama disisa ada halak naso marpahya pesta jadi didok ma tu ibana nabuhado parmasuk mutuso namang ay dang marpahyan pesta ho gabi makohom maibana dungi diok rajai ma tu akana posona tali hamuma patna doho tanganna laus pabali hamuma ibana tu nahulu maripotipot disima masa angguk-angguk doho na patunguripon ailaddo na diju alai otikdo na tarpilit ima sahatna uriani Kristus na hinaholongan di ayat na parpudiido na gabi topik dihita laddo na terjauh alai otikdo na terpilit. Dang apala asing be di perbedaan taring untuk topik yate. Ngaso malhita mabigi. Jala dang holan di partikian di partodion masaon. Sasitong na di pardagingot ta manang di namasa di portibiope jok do jupangi. Laddo na terjauh otikdo na terpilit. Isarani na mga lulukarijo ate na mga lulukarijo besongonido bahu puji di Tuhani ala molohai padita tikini dang pala maul hola dijo ujian gudangan namonang do dang piga na telu biasanya dua sada dui bapaling gudang tulu ipe nasorong mara persiapan nak ale molo di dunia kerja amanginang hola dibuka lowongan gudang do halak rotusi
Pasurat to dirina manang mendaftarkan dirina. Jala buai-buai manang pengumuman ini dusun jauh-jauh dui. Silahkan datang. Kami membuka pekerjaan. Silahkan datang. Alai cukup doholan didaftarhon. Manang roi bana mengadupi gora-gorai, ini saya mau melamar kerja. Pitor gabi karejo bahita di sini? Tidak. Adong do beberapa seleksi. Adong do na ikon aturan. Sibuluson. Songon ada koni ketua nak kinate ketua tak. Ada aturan main kita minggu depan. Uparoh do nakin hita di lot tiki tu ketua panitia mardalan nasida radong do pitor namar husi-husi hita. Hepeng namon di narohata date. Habe daong. Napa turakon adong do aturatan non. Ido. Mangalilang manon, mangalilang. Songket kemas net do. Tapi terlalu pikirata songoni. Habe napa turakon aturan do. Demikian juga ketika kita mau melamar kerja amang. Adong do aturanna, adong do seleksi, adong do ujianna. Dang piga ulaon na pitor masuk. Pitor karejo, silakan. Silakan. Alai molo tu akka ulaw na dinggad do. Tu akka ulaw na marhado huwad do. Adong do seleksi. Dang holan sahali. Boy do 2 hali. Bahkan adong do hubo to sampai onop lipitu hali. Asa boy jalo. Dang piga na lolos. Laddo na tarju alay otikdo na tarpilit. Dang holan di dunia kerja sangone. Di partikian na perpurianon nang sen najulu be molom masa masih penmaru do najulon. Ado noeng SMBP manangamay pokoknya si penmaru najulu maate. Ya, dung dibuka pendaftaran gudang do halak naro mendaftarkan. Hirasudido na tamat SMA mendaftarkan. Adong do seleksi. Adong do ujian na ikon dohotanna. Apalagi noeng ate di ngau tabu noeng akan aneng tu negeri. Adong jalur undangan na julu akabibes testing men rupaning. Ya, adong muse jalur ujian. Sopi muse main ada muse tongkan, ayo tong persoalan atong. Sopi din ada tong. Kan itu dungi adong ma jalur mandiri ninna. Dot adong ma jalur dot akalana asing. Kemudahan saya dong doi. Alai udong matu hitamang inang dang holan di perguruan tinggi. Aka persikola SMA apa lagi ate. Saat do tu umur. Hatok nei seorang on rohana du paring. Alani umur sudah do masuk tu negeri. Dot aga jonasi. Maju aturan nih. Gudang akan ane marsikola tu si. Alai hinor honi aturan, seleksi. Gudang do na terju alai otik do na terpilih. Buasa iko masai. Song na hudok na kinamanginang nga so malhita. Hidup dalam topik nakin. Laddo na terju alai hotik do na terpilih. Buasa ikom masa songoni di dunia ni portibion manang dihita na perpudenon. Neng si karejo pe songoni, neng si kola pe songoni. Hamu nama nami boy dora ala rekod kualitas noaing. Rekod do di hari koton portibion do noaing akajol mana berkualitas. Berkualitas nomor 8 benar-benar dia punya kualitas kemampuan halak na berkualitas namanya dipakai noaing tu akka ulau na marhaduhuan bah mana mahita teh apalagi di partikian di ahon rupaning pemilihan na masa di Indonesia on tabeleng mah na berkualitas ya unang asal tapilit ala samar gakwi rupaning dal na berkualitas
Ya. Bamulo na ubanon petaho tapilit. Ate na berkualitas marupaning ate. Kanido. Bamulo misal na hira na so berkualitas do sa lilingon, baunang maju, gatiam maju. Rupaning. Na kebetulan do dang marga harap calon. Mula ti mapung dang masuk kau tu pengujunan nerak di bagasan. Ale mungkin lau tu Tapaduli Selatan. Aka harap do sudisi. Ba ujungna hulu baru hobbing mana marga hobbing si hobbing rupaning. Accessibility rupaning amang ina. Hati-hati juga memilih. Sekarang dalam dunia perseleksian kita butuh kualitas. Dunia kerja juga demikian. Dan dipilih hita mau so berkualitas. Doko kamu tuh geleng tai, tuh anak tai. Orang yang berkualitas, kemampuan berbahasa, kemampuan berpikir, ada attitude, ada karakter, ada prinsip hidup. Anggolan na modom do, so kung dia do kualitas ni, kualitas modom mak. Imana perjulu. Napadua nama nginang di dalam dunia kerja dan pendidikan untuk sesuatu yang baik perlu persiapan dan keseriusan. Itu serius do iba na manangdang, di parade do ngulu na manangdang. Semua harus dipersiapkan, mental juga, bukan hanya intelektual na, ale dodo spiritualitas na, dodo emosional na ninna, dodo kemampuan na menghadapi tantangan-tantangan, persoalan-persoalan hidup harus dipersiapkan. Serius do. Tong mengalami kerja. Ujian besoknya, gak usah ujian lah, udahlah gak usah diterima juga gak apa-apa enak. Besok dia may daya saing na pinangadong. Di zaman na parpudianon, di partikian na parpudianon, sudah dituntut orang serius dan benar-benar mempersiapkan diri. Namareddo pete nang ate. Kuber nakin manamaredde. Indah rencanamu Tuhan. Tapi tiki latihan jago rupi rupaning. Ya, di parade, dinggan, persiapan juga mantap. Songoni manang wik pitu, aku foto kalimat-kalimat nah. Ada lagu 3-4 dipersiapkan. Pertukuan ala doh nak nomorede, jago do biru padi gede. Lagu tu lu nak kenal ni. Tarhato tong nakin dirijennya mamerengau, jago do habis hari pendidikan dorhanat kan. Perlu persiapan, serius. Itu dah bahwa dunia kerja dan dunia pendidikan bukan dunia bermain-main, bukan dunia permainan, tapi dunia yang penuh konsentrasi, penuh keseriusan, penuh persiapan. Molo neng karejo hita rupaning tu akapar karejo ate nang dijebu pe ay karejo dui unang diri puhamu inang molo nang adong karejo muna di luaran dijabu pe karejo dui butuh keseriusan. Napatuluhon asa di boto jol maido bahwa dunia kita ini adalah dunia nyata, nah realistis dan dunia angan-angan. Gadang adong do halak na puas dengan angan-angannya, bah angan-angan angkon. Adong do lagu nete, dago sonang naina marangan-angan. Goda kepekku, godang mobilku, godang artaku, godang inatakku. Nah musik dong kan? Wah persoalan itu. Hidup tidak segampang itu amanginang, tidak angan-angan. Hidup di dunia ini adalah hidup yang realistis, nah nyata. Songo dia dohita, godang kompetisi, godang persaingan, perlu persiapan dan keseriusan dalam banyak hal, hampir semua hal. Di sisi dui, dang hola di parkarejuan, ale godang dohalak na kareju asal-asalan, asal marok. Tarsongon na mangalopay dui inang amang molo holan mangalopay holan asal diloppa do gak enak itu. Tabu teh na yang tabu harus serius, perlu persiapan. Hidup kita begitu tarsongon itu na ditaringoti di bagasan trupuk tao na manginang dirok nakin dia sadai dugi di ulah Yesus marupama tu nasida songonon tarpatudos do harajon banu genjang itu sadar raja nama meston alakna manguli. Tuhan juga mempersiapkan harajon nai isi manaro
Hita do na digokon nai. Digokon hita lau marpesta. Deulon las niroha do pestai. Ulan las niroha do pesta. Manga kita di si pajupang dongan. Apalagi halak Batak rupane. Dan apalagi bana hasuhuton. Ale lengkap don marsalo non. Sanggul na betul rupaning tulusuhi dot akalan na asing. Harus semangat, harus las rohana. Ido namar pesta dah. Alay saya binerang doadong halak ma saya bitcut ropetis ta. Nah saudara iddahan maron naraki bagasan rupaning. Ya. Molo sinukun ay wasa bitcut to na. Tinggal lamang plastik ko na muset tong kan. Ngahui sinakinin na muset. Nah, kadang kita begitu mangina. Molo las niroha mak. Tarpatudus doha rajon ni di bata. Songon pesta ni sahalak raja. Baik kamu mah pesta ni raja. Hebat luar biasa raja molomar pesta. Gabaran ni halak Batak. Diseak do horbo, do lubu. Jarang do neduon diseak tate. Gabi lopan na. Jarang doi. Bapaling molo horbo. Lubu. Dang masa di sana nama miyak-miyak. Ala memang nama miyak-miyak dang dipangan halak Yahudi manang halak Israel. Dak kuboto parsupu gabi di boto adong dua heli amang 2 ekor songni asing horbo asing lubu. Batu magod do dihepekon nate kan begitu ya. Ale gambaran luar biasa pesta itu persiapannya. Tuhan juga mempersiapkan segala sesuatunya, bukan hanya di kerajaannya yang di sorga sana, ale di portibion, di hita, akan naulu, marhiti Yesus Kristus, nunga di lehot tu hita gokoni, nunga sahat tu hita gokoni, alay ahama namasa. Apakah seperti narong di turpuk tahun, marsidalian nasida, madok, neng tu hauma, neng tu pertiga-tigaan, gambaran bahwa kita menolak kebahagiaan Tuhan, menolak gokon di debata. Jojo hita songoni. Tar songon dari minggoon, ati. Marpesta mahita. Ay ngasih hidung be. Kuno matu hita tips na. Pengalamanku mon. Asa unang siga las ni rohata. Mulda nga dong rencana tay nang mangalilang, unang mangalilang kamu. Unang mangalilang. Ale molo adong rencana ta nang mangalilang. Unang abati rencanay. Adong do halak songoni. Oh, anu lilang mak. Hape torma na di saping nih. Ngai tarik dompet nih. Ina musik. Ngai pakular sa lebar. Satu ngalebar mo ujung na musik. Jangan. Ido ubahin na buya sa sona kita teh. Molo soal adong do rencana ta mangalilang. Bahunang. Di oray panitia isi no sumangalilang keluar dang adong. Ngadu hampir 26 tahun pada tahun dak kedope diusir panitia nasu mangalilang tidak ada las ni roha deui ale memang adong do aturan na perparkiran mah ido be hita asugare dong 1 hektar di pudi garejon tanota dang rikotita peraturane lomota 1 hektar upungi luar biasa di baheni digokon tarsomal do dihalak Yahudi 2 hali marpesta manggokon molohita kan sehali do kadang melalui WA undangan pajupang molo halaki digora do muse babon nung ngaradi alai persoalan na dang adung naro ujungna diambil inisiatif gokon sudi isa naulu lawa mahamu tu dalam balubung babua gokok kamu nasida torop matong namasai las marohanem raja wah ngatorok be naruto peston las rohana dan peduli apakah dia datang temannya kerabatnya siapapun itu nah digokon dahian manang dang peduli las marohana alani las nirohana do ditopok ma naroi tarsongo kita las rohata dungi rumah kita turun hasihutoni dei do dot dongat tubuh teman nga kanggit hanggita mandokon sialang na tupa tersongoni do na mason habi terbereng nama sahalak dang marpaha pesta
Ale suku-suku naido na menarik tu hita manginang. Di ayat 10 sadai. Di ayat 12. Jadi mulai sana episode sada. Ale lau bong rajai mamereng akau tamuena dapat mata nama di sisa dah halat na somar pahya pesta. Jadi didok matu ibana. Nabi hado par masuk muang tu sonamang. Amanginang tudo sa dui. Gambaran dui. Contoh dui. Ai Kristen na terjauh dui. Pajauh doha Kristen ni. Kristen itu adalah panggilan. Aledang holan roboti hita tu si. Songo dia do pahyaku. Songo dia do paribitokku. Songo dia do au asaboy suman. Marpesta au. Tu dia do au. Songo dia do pahyaku. Jala songo dia do au mangarade. Lau tu pestai asaboy dinggan. Ay dusun na pailon parpestai do hita. Dusun na pailon hasuhutuni do hita. Molodak dinggan pahyata. Isi doan. Ino makana suku-suku ni Tuhani tu rajai behado par masukmu. Dadong do halak na songon pagar ayunai. Adong do panitia penerima tamu. Buasa sedia ho par masukmu. Suku-suku rohani rajai sedia doho. Ino makana maula edeta nomor 32 sada ayat 2. Songon dia paheyaku manda poton de bata uduk serip ni rohaku ido abit natama dung adong nasongoni tau maau di tuhaki uduk serep taat setia rendah hati, asa masuk hatai tuhita, ido pahyata. Akan nasi songon naso songoni, taingok matopik taon, lado na terju, alai, otik do na terpilit. Neng rikot hita gabi terpilit amanginang, padinggan pahyan partodyotai, padinggan ngolutang. Jala pakai kita lau padinggat ton pahyatai asa dinggan saluhna perdalanan yang uluta asa si tong toho gabi bangso gabi halak na terpelit hita pakai tikim saunari dapoton matuhari unang godang sidalian ingot jepek ngulumi unang adong nanggusada naso parjabar disi menarik donakin edeni partukuan nate au alana agak dingin naki suara kui maju teh dokono nah saya pula tubago terus terang daripada terus gelap ate amang nah tapi jarang latihan pasabam maroham hapo sidi batam asa tutu sonang. Kita diundang Tuhan untuk penuh kebahagiaan. Ada sukacita dalam Tuhan. Uluduhita unang marsidalian. Lado na terjo otikdo na terpilit. Martanya kita. Ali Tuhan di mata mulate madipasa turhanami Tuho. Didongani hodo hami manipas sa minggon madalani partikiani sonang do hami mardalan bulaulaon patupa akasi patupaon nami hupasat hami masalu nana hupatu pahami Tuhan dalan nami mamuji ho dalan nami laho mangelului aka pangabahan ningulu ali Tuhan pasu-pasu hami dongani hami asa margugu hami asa tutuga bejol madang holana terjauh hami alai gabi halak na terpilit hami ala naong dibohali hatam hami huhangulhu kami may asa sitong hami gabi halak na terpilit pasu-pasu mahami Tuhan huriam hagabi bici buburon inganan na huhaholongi hamion
Inganan marsiajar hami di partodion. Inganan marsiajar hami di parsaoran. Asa marhaholo masih haolong kami. Asa marhiti huriamon. Jupang di hami pos niroha. Jala margugu hami Tuhan marhiti todim. Lo mengadupi akaragam na masa. Tarlumuwi ma Tuhan. Di bagasan minggu nanengro. Nang marpesta las niroha hami. Ulang tahun huriam hagabi Cibubur pa 44 tahun natuari donian alay neng ho pesta ho kami man di minggu nanengro los marpesta goti lo kami Tuhan dalan nami makamolatehon nong di pasu-pasu ho na niulan di tangan nami asa marhiti tangan nami naulan di tangan nami hupasisi hami otik hupasat tami tuho marhiti huriam asa adong pakeon ni huriam laho makubasi di ulaun natului koinonia marturia diakonia pasu-pasu panitia do sudi pangaradion na nang ruas mo pe Tuhan do parhaladong asa sadaro hanami Tuhan mamestahon akka pasu-pasu tarlumobi di puncak ni tahun profesionalisme naung huhalejo kami sa lilingon akka ulaun-ulaun kegiatan-kegiatan Ali Tuhan, gabi pengalaman na argame di hami. Asa marhiti si lehomi, hupake hami lo mamuji pasanga poko. Laos di minggon, neng mardalam neng patupon ni huriam hakabibi ma Tuhan, rapo padita hatopan di jitun si langit. Sudi akapadita ni hakabibi di sadok portibion, rodo tuinganani. Horasi masudia kepadita naposomi Tuhan. Asa las rohani akan naposom lomad dahoti rapot naneng patupaw ni huriami. Asa dinggan huatay hami dihatay akan naposom akan narikot si patureon akan narikot si patupawon ban sangap do puji-pujian di guarmu. Pasu-pasu ma dia kapakubasyo di tonga-tonga ni huriam sa minggon dia karagam ni ulaun naneng si patupaw ni huriam juluan ni lakkan ya kaparhubas nama kubas si ulaw ni asa dinggan mardalan ulaw ni pakubasyo ni gabi puji-pujian sangap di guarmu di hari sadari Tuhan pensiun masa halak sian naposom situa nami situa papahan naunggok umur nasida 95 tahun Ali Tuhan di bata molo tungpe macohok nasida sian ulaw ni ianggo tohonani hok dui atong pergugui manasida nangpe dang apala rap hami rap dongan nasa tohona be dia kepertikian di parsermonan do dia kalana asing aletong do partohonan nasida lo makubasi mangurupi jala mangalehon akan adinggan tuakana aktif dope pasu-pasu manami keluarga peparan anakon pahupuna pe nang sakap do ulaun na dilhokorop itu nasida ulaun pergugui nasida Tuhan leon hai pason do lasini roha mauliate ma Tuhan Allah di pasorakok kodat danak tu keluarga si tinjak buru manik keluarga seturi buru silaban ibu-ibu magudang madak danagi si toka panay nahiton marbisuk manatoras mamemeon nadinggan hobar tulo meniruham asa gabi anak kon naburjui ya anak kon nahasiya Tuhan siulu yajar marhabiaran tuho di bagasan hai pason natoktong ya anak kon na Tuhan magudang hobar tulo meniruham nang natoras nabe pargugui laho mangalului narikot di perdalanan ningulu ni anak kon nasiday nang keluarga nape pasu-pasu nang akay anakommu naneng majalo pasu-pasu babagason imakolin dame Rusiani pardot Ferawati boru butar-butar Evan Fernando Purba dohot Sonia Agata boru lubis songsoni nang si Sumando Marhuraja Pangaribuan do Indra Bahagia boru sihiti Tuhan para di rohana sida adorang sori jalo nasida pasu-pasu babagason siakko marhiten naposom asa hibul rohana sida Tuhan
mangalehon roha pikiranna, asa digohi hatam nasida, mardongat ton porsin roha nasida, lahumad dalani sakap nasidai neng pajongjong rumah tangga, asa gabiri penadinggan, gabi ama ina na burju nasida, parumain dot hela na burju, nasa toktong di bagasan hai pason nasida Tuhan, ditikina di pasorak kokoda danak di tonga-tonga ni keluarga nai. Pasu-pasu ruas muna di bagasan parsahiton, opu marturia si barani doli, Eliana buru tampu bolon, inang si banjuntak buru si giro, inang si tua si bolon buru purba, amang Profesor Asitio, amang si tua RG si matupang, inang si barani buru marpaung, dot akatodong nami keluarga nami na marsahit, nuaing, upasat kami Tuhan jama pamatangna, pasu-pasu aka ubat na, si panganon na, si numon na, dot tangyang na Tuhan, dalammu lepas haton hamalumun di parsahitoni, nang akaruas niruyam na marlas niruan na marulang tahun sa mingguon, nang nasida pituan paingoton siya kodo las nirohay, asa molo dingot nasida las nirohay Tuhan, ingot manasida tuho, jala margogo manasida patupahon las niroha, patupahon lomo niroham dingulu nasida, atong sa diho mangulu nami Tuhan nasiroham sa minggon, hupagonggo po kami madaing to dinami to adupamu na sumurungi, jalo mata yang nami jalasi sama Tuhan dosa nami, asa badia hami dadupamu, alani Kristus Yesus martanya kami Tuho, amin. Mari demahita los tapasahat ma pilyata tujulu. Yesus Tuhanku di rumah awam, asa mangihu Tuhan au tok-tok, ku hirohaku ingat awam, sonang dihu tok-tok. Oh Tuhanku gumaaf, oh Tuhanku gumaaf, ku hirohaku ingat awam, sonang dihu tok-tok.
Jongjong Mahita. Oh Tuhan, Tatanya kon mapeliata, martanya kita. Ali di batama nami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti, asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajom ritonga-tonga ni Uriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asal namang tadahami gudang ni sinon lehon mituhami. Asalam girgir hami andok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tuangaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Si sama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago. I hold Apuna Harajan Dohut Hagu Rudi Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi maruhana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasor hon madamena tutodim. Amin.
seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu, Yesus Engkau baik bagiku. Sampai akhir menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu, Yesus Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu.